Hello guys, welcome back to Zogam Sihtui channel. Masapen in Zogam Sihtui insung mite jouse kajana triple salam kahin pe masapen un ahi. Tuni nikho hi vlog hin bol diu hile ipi tam tile. Okay, ipu pa khang a na chon dan na. Pu pa khang chon dan a thil poimo tah insung family kitchen room a na. Choka kiti uvin kitchen room a ni thil poimo tah tah ho. Ka khutso Zogam Sihtui tang pa hin ipi kin sem tam tile. Hiche hi guys. Bukhe te, tiuvin bukhe na. Bukhe, kon hiu hi nga kahin sem ding ahin. Okay. Ichan chan kahin sem ta em. Jong chu pair khat. Design ho chu na ga vet peh thei u hi. Jo thing finishing lou lai na ho hi. Okay. Insunga dinga family a dinga poimo tah pasal na. Tulai hi koi tabang gollhang a upa hi jongle, hitabang sui thei lou tampi min cho jong hin. YouTube channel, Zogam Sihtui channel a kona ini kivet doh uva. Practice bolna hilou lam suggestion khat na inei thei jongle. Tia chu video hin ki upload hi. Okay. Na ve, okay, okay, okay. Ahi, four piece design chom chom. Jo pa design khat kahin vetsah ahin. Tua hi design chom jeh finishing lou lai na. Okay. Finishing chai jep lou lai ho na. Tile. Bana. Tua khat kahin sui kit ding ahin. Jou teng le ngathu thei. Ti ho na, ngathu thei ho jong asin toh kitoh chet chet na hin sem kit diu ahi o. Apat na kon chai chan na ve ding kin tep na sang pen kin bol e. Okay. Acha. Chalte, chalte. Dhire, dhire, chalte, chalte raho. Okay, okay. Kya bolega? Dunia aise. Asal khat chun bol mo nei lou di. Bol thei jouse bol di. Na. जितना मेरा व्यूअर्स है, सबसे पहली बार मुझे जोगम सिटी ये तांगपानी सबसे पहली बार नमस्कार दे रहा हूँ मुझे और सलामी दे रहा हूँ, ठीक है? सलाम वालेकुम मेरा भाइयों बहनों लोग, ठीक है? मेरा वीडियो को सबसे पहले से शुरू तक, शुरू से खत्म तक देखते रहो, ठीक है? Sante sat nan kinei le ka chempong sa na vet thei u hi. Upa mi thinglhang pa gi to. Ahim to chia hi. Okay, guys. Kukri vang, guys, kukri vang hi, sante vang hin anei tho na vin na. Ahin la le sante nei lou ho hi ti tabang ho hin pupa mit masang lai. Chopi hung kiman di chu nasa chai di, i vetsah jong vang chu. Okay. Nau da ve mai jong te, guys. Okay. Ale, ma na ve kin te na nga. Like, subscribe. Channel link below. Okay, okay. Pau mi. Pau mi. Cho hi ga bang ku Zogam. Zogam Sihtui hin 5 minutes a hui. Tui tang 5 minutes a hi. Bye bye. Okay. Okay, okay. Chalte, chalte raho. Na ve jing u te, guys. Chun, tua hi khat chu. Khat chu ka jou kit tan. Finishing vang hi lai na. Again nong sem nalai ding. Che ho pa bang bang a na. A khai na jong sem ding. Nom ta na, nal ke design chom chom a kahin sem di hi. Ai pi hi le. Toh na tu chun. Thum lah chun ni ka jou kit tan. Ahi, jong ha keng jong ha jat chun design chom chom a kisem ding ahin. Na ve jing u te, guys. Chu sin ahin. Na. A hon de. Okay. Chu, chu. Lai a hung ga khai thei. Na, a hon na chi. Ta ga kai le lai kun a hung doh chet ding hi. Na, okay. Again, sin kisem kit in tin pi. Chu chia hi. Ngathu thei koi ding, ngathu le le pon. Thil dang dang hung koi thei hi. Okay. Ana ve peh jing u tin. Bana chi pa hi kit na le chi. Tua pa hung design chom jep ma hung kisem kit hi in, chi kijou theng jep lou lai na. Na ve jing u te. Na ve ve jing u te. Okay, okay. Na dei le na kilah thei hi nang o. A dei dei kichoh dinga ka sem hi. Tua chu, inu a konin comment, recommend khat ahungin, Upon bon bol thei lou, gollhang nang na bol thei ahin ti jeh a chunga kipa thu kisei kit e. Acha, acha, acha. Acha, acha, acha. Ngah veu ti, inu jong hi. Ngailusahna nei tah hung ahi. Ka natoh ve a. Zogam Sihtui tang pa natoh ve a hung ahi. Ngah ve jeng o. Ti hi a na. Chai jep lou lai hi. Video lai la hi hung kivit kit in tin na. Ta chu ba order um sau sau a na. Them them a order ho hi. Sem chai lou lai chu. Go di. Ti le. Ha? Agot te hi pa di na. Hi jol di. Che, hi na. Ka thei ho khu ipi thi na bol ha, ipi thi. Abon cha hi. Nai be. Te ima chu nai be. O, bon ahi, nai be thing ahi. Ajan ajol dan hung la ve o. Hale a ve o. Be thei ro chu nai be. Ajol i khat hi a na. Be jong le not pha be na. Koi order ha. Town langa ho te. Tam mi. Town langa ho min. Go lui thil go ngai cha. Ngai a ngai cha na chu. Tin le damna jong um a chu. Gu mi khe, bu mi khe a kini a thi ho hi man le na. Hi chu het thi lou a hi ap neo cha cha ta thi hal leng ka thi a chu ong na. Na thi hi pu a pu. Okay, guys, na ve jing un lang. Jora hi jang ti ha. Jora hi janga di hin, khosung di hi bang jali ho ang. Pi ing kei bui lou na. Okay. To pana kona chei chei in vet pi ho jouse chunga kipa thu sei jou lou kin pun chule lungset in like, subscribe and share eina bolpeh cheh diuvin nahenga kahung tauve. Koi tabang bu khe mi khe hen lang, nga thu kikoi na thei ding. Adei ngaicha um le comment section a nin sei uva order nin bol thei uhi. Tua ho hi order sa ahin, jo hi kipe ding ahitan. Ipi hile, Zogam Sihtui genthei tangpa hin, pupa chondan ho hen lang, pupa khanga thil mi kisem ho jong aman thah ding deilon jal a, kei tabang, gollhang na, khangdong hinkho mang nalai hon jong, kichuhna, suggestion khat a ina nei thei leu tia chu thil kibol ho hi thupi tah a na, hin kibol ji hin hicho hi ga kivetdoh a kona hi, khantou le machalna hung mi thei le tia chu, hin kisem ho hi, lungset in ana view ho jousen, like, subscribe and share chu eina bolpeh un tin, nahenga kahung tauve. Hichan chu tunia dinga phat man ahitan, Zogam Sihtui insung mite, tua sanga hoi le phajo a ihung pun be diu, insung mi jong ikim be diu, itam be diu ti chu kinepna lentah kanei jin ahi. Kakipah, hichan chu hitai tunia dinga video in sem uva iphat man na. Okay, thank you. Sopi u le nao chengin, Zogam Sihtui channel, like, subscribe and comment, share, bolpeh uvin. Super salute.